Сагаалган манай һайндэр сага үедэ мандаха болтогой. Гаража ерэһэн энэ шэнэ жэлдэ газар дайдамнай үрэжэлтэй байг лэ. Хото город, хүдөө нютаг бүридэ хонин тоолой сагаан эдеэн дэлгэрэг лэ. Хүн бүхэн, хүгшэн залуугүй, хүнгэн солбон, энхэ элүүр ябаг лэ. Арад зон ямаршье үндэһэ яһанай һаа, аха дүүдэл эбэ нэгэтэй ажаһууг лэ. Гараһан жэлнай гэр бүхэндэ гүн жаргалай гэрэлээр сасарһай. Адуушан малша, шүлэгшэ нүхэдтэ амжалтын баяр асарһай. Һүүн сагаан эдеэгээ һаалишан нүхэднай энэ жэлэй ногоондо дэлгэрүүлхэнь болтогой. Арбан шаргал таряантнай ара үбэрые бүдхөөжэ, табан хушуу малнай тала гүбээ бүрхөөжэ, таряа ногоон эбхэржэ, тарган жэл орохонь болтогой.